السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبنعمته تتم الصالحات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الكريم اللهم صل وسلم على نبينا المصطفى محمد

Bapak Ibu jemaah salat Maghrib dan Aisyah Ya Allah muliakan insyaAllah Di pertemuan kita yang lalu Kita sudah membahas salah satu fadilah Beriman kepada malaikat yaitu Kita akan semakin mawas diri Berjaga-jaga agar tidak terjerumus ke dalam perbuatan dosa karena malaikat senantiasa mencatat semua perbuatan. Jadi dengan beriman pada malaikat, yakin adanya malaikat dan itu menjaga kita agar kita tidak jatuh ke dalam dosa kita sudah bahas bahwa semua perkataan yang mengundang pahala atau mem memunculkan dosa dicatat sekecil-kecilnya, sekecil-kecilnya. Ini yang harus kita waspada. Ya, karena semua catatan itu akan dinampakkan kembali oleh Allah di hari kiamat nantinya. Baik, kita sambung fadilah yang keempat yaitu dengan beriman kepada malaikat maka kita senantiasa bersyukur kepada Allah yang telah menjaga hamba dengan menugaskan malaikat menjaga hamba jadi singkat bahasa kita ini sebenarnya dijaga oleh malaikat yang dijaga bukan hanya pekerjaan kita tapi fizik kita tubuh kita itu dijaga oleh malaikat bayangkan Dua malaikat siang, dua malaikat malam menjaga tubuh seorang hamba yang ditugaskan oleh Allah. Menunjukkan betapa besarnya perhatian Allah, kasih sayang Allah kepada hamba. Sampai tubuh hambanya setelah dicipta disuruh jaga. Namun kita tidak merasa punya bodyguard. Kita ini punya bodyguard. Bodyguard dunia, backing dunia, itu tidak bisa bersama kita 24 jam. Bodyguard yang diutus Allah 24 jam bersama kita. Dan perlu kita tahu, nanti kita sampaikan dalil-dalilnya. Tidak ada suatu kejadian yang terjadi kebetulan di atas tubuh kita tidak ada. Kalau itu bukan bahagian dari takdir Allah kepada kita, maka malaikat menjaga agar hamba ini jangan jangan sampai jatuh dalam celaka tubuhnya. Jadi seperti seorang sahabat karib yang mengatakan hati-hati. Nanti itu jelaskan oleh Ibnu Kasir ketika menafsirkan ayat-ayat tentang itu. Jadi malaikat sampai mengatakan hati-hati. Jangan ke situ. Ada lubang. Segitunya dijaga. Jadi ini menunjukkan Masya Allah Maha suci Allah di atas kebesarannya untuk menjaga hamba kalau satu hamba dijaga oleh empat malaikat, berapa butuh malaikat untuk menjaga hamba? Kan dahsyat. Mak. Dahsyat sekali itu. Seandainya kita bisa melihat fenomena ini, di setiap kita ada malaikat, setiap kita ada malaikat. Ini tidak muan. Masjid ini saja tidak tidak cukup untuk menampung penjaga kita. Seandainya dibuat dimensi yang sama. seorang presiden dijaga oleh pas pampres itu banyak sudah kejadian presiden yang berhasil ditembak oleh sniper lolos dari penjagaan banyak bahkan presiden-presiden yang yang besar mendunia presiden Amerika contohnya itu bayangkan kelemahan kita menjaga manusia tapi masya Allah kita ini dijaga. Nah, kecuali yang telah ditakdirkan Allah, maka malaikat berlepas diri di atas sesuatu yang Allah sudah takdirkan kepadanya. Tetap jatuh kepadanya. Nah. Mari kita lihat dalil-dalil tentang adanya penjagaan tubuh kita oleh malaikat. Yang pertama, malaikat itu mulai menjaga seorang hamba dari ketika proses penciptaan di alam rahim. Itu sudah mulai dijaga oleh malaikat. Bahasa Inggrisnya di kemian. Tahu di kemian, tuh terus terusan dijaga, tak dilepas lepas. Hadis dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu riwayat Bukhari Muslim. Rasulullah berkata, "Wakalillahul Rahimi malakan Allah mengutus seorang malaikat ke alam rahim." Allah mengutus seorang malaikat ke Alam Rahim Rahim itu kan doktor tentu lebih tahu itu kan kecil berkembang sesuai dengan perkembangan anak diutus malaikat ke Alam Rahim fayaqulu ini dalam proses penciptaan ini lalu malaikat itu melapor kepada Allah ayya rabbi nutufah ya Allah ini sekarang sudah jadi nutufah segumpal setetes air iaitu mani. Jadi sperma ini kan bertemu dengan ofum ceweknya kan ofum itu. Jadi dilapor oleh malaikat bukan Allah tidak tahu artinya malaikat jaga. Malaikat jaga ini sekarang sudah nutufah ya Allah. Lalu dilapor lagi ay rabbi alaqah Ya Allah, sekarang sudah menjadi segumpal darah. Jadi sudah bertemu, menjadi zigot, lalu kemudian mulai menggumpal. Ay Rabbi Mudghah, Lalu disebut lagi oleh malaikat tadi, Ya Allah, sekarang sudah jadi mudrah. Sudah jadi segumpal daging. Faiza arad Allah ayakdi khalqha. Lalu Nabi menyebutkan Ketika Allah ingin menyempurnakan atau menyelesaikan ciptaannya ini, kal. Lalu malaikat yang berjaga tadi mengatakan, Ayya Rabbi Zakarun aw Unsa, Ya Allah, ini kita tentukan jenis kelaminnya perempuan atau laki-laki. Jadi semua dengan izin Allah dan malaikat mengatakan ya Allah ini kita tentukan laki-laki atau perempuan. makanya kadang-kadang doa itu bisa membalikkan kelamin USG itu alternatif. Ya banyak orang yang kadang-kadang ketika di USG dengan yang lahir berbeda. Ya berbeda. Nah itu bisa terjadi kenapa? kemampuan manusia tidak mampu menjangkau ketentuan Allah SWT. Malaikat bisa mengubah dengan izin Allah jenis kelaminnya. Dari perempuan jadi laki-laki, dari laki-laki jadi perempuan. Seseorang yang berharap anaknya, apakah perempuan laki-laki, dengan doanya dia bisa mengubah takdir. Nah, kemudian malaikat bertanya lagi, Ashqa Am Sa'id, ini akan bahagia atau celaka dalam hadis-hadis yang dalam Iman Arba'in Nawawiyah disebutkan kita ini sampai dibicarakan oleh malaikat nasib kita celaka atau bahagia ada yang mengatakan maksudnya surga atau neraka tentu pertanyaan ini akan menimbulkan rasa kekhawatiran bagi kita berarti kalau begitu kita sudah ditentukan surga atau neraka ini kekhawatiran ini itu sudah ditanya oleh sahabat sudah dulu wanita tanya, apa sahabat tanya, kalau sudah ditentukan itu apa lagi kita beramal? Ngapain kita duduk di sini kalau nasib kita adalah neraka? Dan ngapain orang takut bermaksiat kalau memang dia ahli surga? pertanyaan ini sudah ditanya oleh sahabat. Apa jawaban Nabi? Nabi langsung jawab dalam hadis sahih itu. <tuh -tuh. Kata Nabi beramallah teruslah beramal dengan amalmu engkau tahu nasibmu jadi kalau kita ambil kesimpulan masalah ketentuan Allah syaqiyun amsa'in itu dalam ilmu Allah namun seorang hamba yang menentukan keinginannya untuk mencapai ilmu Allah itu sama seperti kita begitu dengar azan kita akan mulai ditawarkan pilihan ni ke masjid atau tidak? Salat atau tidak? Ini kan ketentuan ni Allah berikan pilihan hati ni ya, makanya diberikan akal untuk berfikir. Mau masuk surga, datanglah ke masjid. Salatlah berjamaah. Mau neraka, tidak usah salat. Duduk saja di rumah. Ini pilihan siapa? Pilihan kita. Diberi mahkota. Akal disuruh berfikir. Jadi yang menentukan nasib itu sebenarnya siapa? Kita kita Ingat-ingat ayat Allah, Allah tidak akan mendalimi hamba. Jadi, tidak mungkin Allah membuat sebuah keputusan, bagaimanapun bagus kamu, kamu tetap neraka. Kalau begitu, untuk apa ayat? Inna alladhina amanu wa amilu salihan, lahum jannat. Orang yang beriman dan beramal salih, pasti dapat surga. Untuk apa ayat itu? Untuk apa kita melakukan haji? Kalau seandainya kita ditentukan neraka oleh Allah, tidak akan terdalimi hamba kecuali hamba itu yang mendalimi dirinya sendiri. Nah, ha, jadi pertanyaan ini adalah pertanyaan dalam ilmu Allah. Lalu kita diberi pilihan ingin mencapai surga atau neraka. Jadi tidak boleh kita berpemahaman seperti Jabariah. Jadi berpemahaman bahawa kita ini bagaikan kapas yang dibawa angin ke mana arah angin. Kesitulah kita. Tapi kalau kita memang jahat, ya memang karena takdir kita jadi orang jahat. Makanya Umar bin Khattab ketika menghukum uh, seorang pencuri, ditanya oleh Umar bin Khattab dalam riwayat yang kuat, kenapa kamu mencuri? Apa jawabannya? Aku ditakdirkan jadi pencuri. Aku memang sudah ditakdirkan jadi pencuri. Akhirnya Umar meng memberi hukuman dua kali. Pertama potong tangan, yang kedua cambuk 40 kali. Kenapa? Cambuk kerana menghina Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia dengan ingin mengatakan Allah dalim memang saya masuk neraka kerana ditentukan oleh Allah memang. Memang leluh jahat memang. Nah ini tidak ada pemahaman ini dalam pemahaman ahlu sunnah wal jamaah tidak ada. Jadi kita berjuang untuk masuk surga. Maka malaikat terus mengawal kita dari alam rahim. Lalu uh, malaikat kembali berkonsultasi dengan Allah, "Famar rizqu?" Ya Allah, bagaimana dengan rezekinya? Berapa aku tentukan? Semua izin Allah. Kata Allah satu M. Maka satu M Pak. tidak akan berubah rezeki. Mau PNS, mau tidak PNS, tetap satu M. Maka jangan kecewa yang tidak lulus PNS. Tidak akan berubah satu M itu. Ini nangis berulang-ulang sampai tes 10 kali, lewat waktu ke-11. Padahal tes cuma 10 kali. Oh, menyokan PNS saja kebun. Kata dia, enggak bisa hidup sampai uh, meradang hidup. Tidak perlu Pak, tetap satu aib. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yamuta nafsun hatta yastawfi rizquh." Tidak akan mati seorang hamba sampai rezekinya disempurnakan Allah. Satu martabak belum habis dia makan, tidak akan mati sampai dia mencicipi martabak walaupun cuma satu sendok lalu tiba-tiba tercekik di situlah matinya jadi penyebab mati gara-gara mart martabak kan cukup buruk mati gara-gara martabak <ti> tapi masya Allah kenapa Allah tunggu dia sampai makan martabak malaikat mengelis dilis kamu belum menghabiskan satu martabak lagi baru mati ditentukan rezeki itu oleh Allah. Maka seluruh orang-orang yang beriman itu tidak pernah takut dengan hidup. Karena memang sudah diasuransikan oleh Allah. Maka enggak perlu masuk asuransi-asuransi konvensional. Datang asuransi ini, asuransi itu ditawarkan. Bapa, kalau ikut bersama kami, bapa sakit kami tanggung. Bapa mati pun kami tanggung. Pokoknya kita masuk neraka sama-sama, Pak. Kata Begitu kata asuransi, Pak. Padahal asuransi-asuransi itu itu lebih cenderung ke gharar. Barang ulama menghukumi haram. Menghukumi haram karena dia bermain dengan gharar, tidak jelas sebab dan akibat. kita ini sudah diasuransikan oleh Allah. Kenapa takut anak kita enggak kuliah? Lalu kita mendaftar, bayar premi tiap-tiap bulan, tiap-tiap bulan. Katanya kalau sakit ditanggung, rupanya enggak sakit-sakit. Akhirnya kita mensakit-sakitkan diri. Nah, itu bermain dengan sebab dan akibat yang gharar. Tidak jelas. Spekulasi. Makanya dia hukumi haram. Rezeki malaikat bertanya. Ketentukan berapa ya Allah? Ditulis di atas darah kita. Ketentuan ajal uh, rezeki kita. Lalu ditanya lagi oleh Rasulullah, oleh malaikat. Famal ajal. Bagaimana ajalnya ya Allah? Nah, ditulis lagi. Ajalnya 65 tahun satu hari makanya tidak akan bergeser walaupun digeser oleh Allah kita pun tidak tahu berapa ajal kita yang intinya apa yang ditentukan Allah itulah yang menjadi ajal kita ini semua di bawah pengawalan malaikat fayuk tabu kazalika fi batani ummi begitulah ditetapkan semua ketetapan ketika kita berada di perut ibunya jadi hamba berada di perut ibunya semua telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tugas kita apa? Kalau sudah ditetapkan semua apa tugas kita? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak ciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk menyembahku. Maka sebodoh-bodohnya manusia berjuang di atas sesuatu yang telah ditentukan. Jadi disuruh cari rezeki itu apa? Hanya untuk menjemput hanya untuk menjemput, bukan untuk mengeluarkan rezeki. Rezeki tetap keluar, walaupun tidak dijemput. Sayangnya orang hari ini terjebak kerana kurang beriman kepada Malaikat dan Allah Swt terjebak hidupnya hari-hari mencari rezeki. Padahal itu sudah ditentukan. Kita ini perlu berjuang untuk membuka pintu surga. Maka ketika azan berbunyi seharusnya kita berhenti dari kerja kita, karena kita tahu ini sudah ditentukan. Dan Allah menentukan dengan macam-macam cara. Ini orang-orang yang pintar. Jadi kan kata Nabi Al-Kayyisu mandana nafsah wa amila lima ba'dal maut. Orang yang pintar itu adalah orang-orang yang mempersiapkan, uh, yang menghisap-hisap dirinya, memikirkan aib dirinya, menghisap-hisap dosanya, dan mempersiapkan kematian. Itu yang pintar. Jadi yang pintar itu bukan yang sudah S2, S3, Nah, ada yang sudah jadi profesor. tidak. Itu pintar dunia. Nah, jadi karena itu, Masya Allah, dengan izin Allah, malaikat bergerak dari mulai alam rahim. Mengawali kita, tidak lepas-lepas dikawal. Sampai sembilan bulan dilahirkan oleh seorang ibu. Lalu kemudian selanjutnya, malaikat akan menjaga fisik kita. Maka dalam surat Ar-Ra'adu ayat 11, Allah sebutkan Lahu mu'aqibat min baini Setiap manusia itu ada mu'aqibat Maksud mu'aqibat itu adalah malaikat-malaikat menjaga Jadi di depannya Wa min khalfihi Di belakangnya Yahfadunahu Dijaga terus-terusan Semua dijaga 24 jam Tidak lewat sedetik pun Apa yang dijaga? Min amrillah Dari semua ketentuan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, kalau ayat ini kemudian bersambung sedikit. Inna Allah la yugayiru ma biqawmin hatta yugayiru ma bi'anfushim. Allah tidak akan mengubah nasib seorang hamba sampai dia mengubah nasibnya sendiri. Ini banyak sekali yang salah faham tentang ayat ini. Maka dipakai ayat ini untuk memberi motivasi orang bekerja. Ayat ini sudah disalah fahami sehingga setiap ada motivator. Itu memberi motivasi Allah tidak akan mengubah nasib seorang hamba dia sampai mengubah dirinya sendiri. Lalu diajaklah orang, mari belajarlah, carilah kerja, semangatlah hidup dan terus terusan. Ini sudah dibawa ke situ. Jadi seakan akan kita ini yang dimaksud ayat sini kita akan tetap miskin kalau tidak mau mengubah diri menjadi orang kaya. Padahal bukan begitu maksud ayat. Silakan buka tafsir. Maksud ayat ini apa? Allah tidak akan mengubah nikmat yang telah diberikan kepada seorang hamba sampai nikmat itu dirubah sendiri oleh hamba itu. Kita ini kan hidup dalam nikmat, apalagi kita orang Islam dan beriman. Itu nikmat betul itu. Semuanya pahala, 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 senyum berpahala, sakit mata berpahala, ya. Sampai urusan cukur kumis, pelihara jenggot, ya. Masya-Allah, cabut bulu ketiak berpahala apa. Ini bikin cabut bulu ketiak berpahala. Padahal kan itu enggak perlu disuruh kan sebenarnya kan? Ada orang yang enggak disuruh makanya enggak cabut-cabut tu Sampai segitunya potong kuku berpahala. Ya, tutup mulut kerana nguap berpahala. Jadi nikmat semua hidup kita nikmat. Allah tidak akan rubah nikmat yang telah diberikan iaitu nikmat imanmu, Islammu, nikmat agamamu semuanya tidak akan Allah rubah sampai engkau merubahnya. Bagaimana kita merubah nikmat itu? Kita bermaksiat. Di situlah dicabut oleh Allah keberkahan dicabut sedikit-sedikit. Rezeki tetap kuota tapi keberkahannya hilang. Gaji tetap sama. Orang saleh gaji 2 juta cukup untuk semua urusan. Orang kaya gaji 20 juta, masya-Allah hidup dalam hutang dikejar sana dikejar sini waktu meninggal hutang orang miskin enggak ada hutang eh hidup zaman ini Allah rubah dia yang merubah kenapa dia mulai meninggalkan Allah mulai bermaksiat ha, maka apa ibu yang Allah muliakan ayat ini menyebutkan tentang adanya malaikat muaqqiban malaikat penjaga kita yang diutus oleh Allah Subhanahu taala dan ini juga disebutkan dalam surat al-an'am ayat 61 ya eh, saya tidak bacakan lagi ayatnya nah apa kata ibnu kasir ketika menafsirkan ayat-ayat tentang masalah penjagaan malaikat kata ibnu kasir saya bacakan terjemahnya ayat tadi itu menunjukkan bahawa malaikat menjaga kita siang dan malam dan itu sesuai dengan hadis jadi Ibnu Katsir menyebut dulu hadis hadis riwayat Bukhari Muslim kata Rasulullah dari Abu Hurairah ya ta'akunu fiikum malaikatan bil laili wa malaikatan bin nahar setiap hari malaikat malam malaikat siang silih berganti mengawasimu ya mengawasi kalian dan wa yajtami'una fi salatil fajri wa salatil asr mereka bergantian berkumpul di waktu salat subuh dan salat asar jadi berkumpul itu maksudnya waktu sif di situ bertemunya summa ya'rujul ladzina ya'tu fikum fas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lamu bihim kaifa taraktahum kaifa taraktum ibadi jadi ketika berkumpul yang naik malaikat pagi naik diganti malaikat malam selalu mereka ditanya oleh Allah Waktu engkau tadi meninggalkan hamba-Ku itu Si Fulan, apa yang waktu engkau tinggalkan dia sedang melakukan apa? Fayaqulun lalu malaikat-malaikat itu berkata taraknahum wa hum yusallun. Ketika kami tinggalkan mereka sedang solat subuh. Begitu juga waktu solat asar, ketika kami tinggalkan mereka sedang solat asar wa atainahum wa hum yusallun. Ketika kami datang di waktu asar mereka sedang solat, kami tinggalkan di waktu subuh mereka sedang solat. Jadi betul-betul enggak ada waktu jeda. Kita waktu shift satpam, security, itu kan ada jedanya, Pak. Kadang-kadang ada satpam sudah tidak sabar, 2 jam 8 belum datang pengganti. Dia tinggalkan terus pos, ada setengah jam jeda, di situlah pencuri datang. Contoh, ini tidak ada jeda, terus susah, kumpulnya di situ. Jadi dijaga, betul-betul dijaga. Nah, kemudian Ibnu Kasir melanjutkan bahawa setiap yang menjaga manusia itu adalah dari setiap kejahatan dan kecelakaan. Sebagaimana ada malaikat lain yang menjaga amal manusia, baik yang amal buruk maupun ada yang beramal baik, maka begitu pula. Malaikat-malaikat itu menjaga fisik daripada hamba tersebut. Lalu kemudian, Ibn Qasir melanjutkan dalam tafsir Ibn Qasir, dua di kanan dan dua di kiri eh mohon maaf dua di kanan dan kiri mereka mencatat setiap amal lalu menjaga tubuh hamba itu jadi jumlah seluruh malaikat yang selalu berjaga-jaga adalah empat malaikat yaitu dua siang dua malam terus terus-terusan terus terus-terusan lalu kemudian Ibnu Katsir mengutip tafsir dari salah seorang tabi'in yang menyatakan begini Imam Mujahid waqala Mujahid ini salah seorang tabi'in yang ahli tafsir menyebutkan ma min 'abdin illa lahu malakun muwakkal tidak ada seorang pun dari hamba pasti ada malaikat yang menjaganya yahfadzuhu fi naumih dijaga waktu tidurnya ha, jadi waktu kita sedang tidur itu dijaga ha, dikawal wa ketika dia bangun juga dikawal oleh malaikat dari apa dikawal minal jinni wal insi dari kejahatan jin dan manusia ya. wal hawam juga dari kejahatan binatang-binatang famamin hasyik ya'tihi yuriduhu semua yang dia lakukan itu diingatkan oleh malaikat qal al-malak wara'aka hati-hati di belakangmu ada penjahat Hati-hati, ada ular datang. Hati-hati. Nah, illa syai'un illa syai'an ya'zanu Allah fihi fayusih. Yang malaikat tidak bisa kawal lagi, sesuatu yang telah ditentukan oleh Allah akan terjadi padanya. Itu yang enggak dikawal lagi, Pak. Misal memang Allah telah menggariskan kita dirampok hari itu. Itu malaikat tidak bisa mengawal untuk menjaga kita dari rampok itu. Kadang-kadang kita dirampok. Memang Allah menguji kita. Bisa jadi diuji kesabaran kita, atau diambil hasil korupsi kita. Bisa jadi begitu. Eh? Atau selama ini mungkin kita kurang bersyukur kepada Allah, sehingga Allah ambil untuk memberi pelajaran bagi kita agar kita kembali kepada Allah. Macam-macam. Itu kalau sudah ditakdirkan maka dia tidak bisa membela dari takdir Allah tapi sesuatu yang malaikat tahu itu bukan bahagian dari takdir dijaga. Makanya kadang-kadang kita ini kenapa bisa waktu bawa mobil, nampak lubang di depan, langsung kita belok, masuk ke jurang. Belok dari lubang masuk ke jurang. Apakah kebetulan? Tidak. Berarti belok dari lubang itu malaikat yang mengingatkan, lihat kata malaikat. Lihat, kita kan ni pikiran kita kan bermain, Langsung tersentak Waktu tiba-tiba ada lubang di depan. Kita belok. Yang jadi takdir Allah apa? Ternyata kita harus mati di dalam jurang tadi. Atau kalau kejadiannya, pesawat jatuh. Semua yang lain ditakdirkan mati. Lalu kemudian, kita tidak ditakdirkan di hari itu. Maka malaikat menyelamatkan kita. Disangkutkan di pohon. Kayak eh? mana tu? Pesawat belum jatuh, sudah sangkut di pohon. <laughs> kan banyak tu kejadian... Uh, bus masuk jurang keluar bayi keluar dari jendela tersangkut tu dulu ada BA jatuh di uh, jalan ke Takenwon, Pak di simpang Sudirman simpang Sudirman uh, Panglima itu ah uh, Panglima kan dulu kejadian tahun 7 tahun 80 berapa itu Pak uh, BA jatuh dalam bayi tersangkut di pohon uh, itu siapa yang lakukan malaikat jadi enggak ada cerita kebetulan kebetulan enggak ada Malaikat yang berbuat. Ada yang ditabrak tapi masih selamat di belakang santai saja, kaki enggak ada luka. itu semua dijaga kalau belum takdir Allah berlaku ke atasnya. ketika sudah berlaku, maka malaikat tidak bisa menjaga apapun dari seorang hamba. Ya. Itu sampai segitu malaikat ditugaskan Allah. Pokoknya jaga hamba aku ini. Kecuali dari sesuatu yang telah ditentukan oleh Allah SWT. Makanya Malaikat itu Pak, bisa berjuang untuk kita. Dalam perang Badar, Allah kirimkan 3000 malaikat. Wa laqad nasarakumullah bi Badri wa antum azillah. Kata Allah, sungguh Allah telah menolong kalian dari perang Badar di saat kalian lemah. Tapi Allah katakan dikirimkan oleh Allah salasata alafin minal malaikah. Jadi 3000 malaikat dikirimkan oleh Allah untuk melakukan pertempuran dengan orang-orang kafir. Ya, eh, jadi dikirimkan 3000 malaikat. Waktu itu kan perang Badar catatannya dalam sejarah pasukan Nabi berapa orang? 300 orang ya eh, kalau saya enggak salah. Pasukan musuh 3000 orang. Ya eh, 10 kali lipat. Dikirimkan malaikat, digulingkan semua tenda-tenda orang kafir, dibuat angin badai bertuh di peluang. Memenangkan perang Badar 300 orang lawan 3000 orang dikirimkan Allah. Waktu kejadian Poso perang Poso saya baca keterangan dari saksi-saksi dalam buku yang ditulis tentang perang Poso dalam satu masjid hari raya dikepung oleh pasukan merah, pasukan Nasrani dikepung pas Idul Fitri ni orang salat hari raya di situ perempuan, anak-anak, para lelaki yang tua-tua dikumpulkan di situ, dijaga oleh anak-anak muda muslim dikepung, di serang di hari raya pas di hari raya dan pengakuan dari orang yang sudah terkepung dalam masjid itu tiba-tiba pasukan Nasrani yang memakai ikat kepala merah begitu mau menyerang masjid tiba-tiba mereka lari berhamburan semua lari sehingga menimbulkan keheranan bagi orang yang sedang di dalam masjid jadi ditulis Kenapa tiba-tiba terjadi? Ternyata di wawancara salah seorang pasukan Nasr ini, apa yang mereka lihat? Ternyata mereka melihat ada pasukan bermakai jubah putih keluar dari masjid dengan jumlah yang sangat ramai. Padahal itu tidak ada dari orang yang berada di situ. Karena dalam itu berkumpulnya anak-anak sama perempuan. Itu keluar seperti santri keluar waktu Jumat pakai jubah putih. Itu keluar dari masjid tiba-tiba menyerang mereka. Mereka harus lari. Waktu kejadian Bosnia, Herzegovina itu kan juga begitu. Berbagai kejadian aneh dan itu bisa terjadi. Allah suruh jaga hamba selama hamba itu adalah hamba-hamba yang memang diinginkan Allah untuk menjaganya. Ha, karena ada ada hamba-hamba yang dibiarkan Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketaatan, kesalehan itu bahagian daripada proses penjagaan Allah swt. Makanya kita ini waktu mau tidur bang itu kan selemah lemahnya kita. Waktu tidur itu kan selemah lemahnya kita. Kita bisa reman waktu jaga. Waktu tidur di mana reman kita? Dicabut bulu hidung aja kita nggak tahu. Begitu terjadi sakit hati dari seorang hamba, waktu tidur dia akan membalas semua sakit hatinya. Dan kita selemah. Satu-satunya kita berharap penjagaan adalah penjagaan malaikat. Dan malaikat menjaga orang-orang yang bermohon penjagaan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Maka disuruh baca doa. Disuruh baca ini, disuruh baca itu. Kenapa? Agar kita tidak dijebak oleh jin dengan berbagai jebakan-jebakan. Karena jin begitu melihat kedatangan malaikat, maka dia akan mengundurkan diri tidak akan bisa mengganggu seorang hamba. Tidak akan bisa mengganggu seorang hamba. Begitu kita mulai menyerahkan urusan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini hebatnya orang-orang yang yakin dan beriman kepada malaikat Allah Subhanahu wa taala. Nah, jemaah maka Allah Subhanahu wa taala maka oleh kerana itu janganlah kita merasa seakan-akan Allah meninggalkan kita. Seakan-akan kita dibiarkan Allah hidup tanpa pengawasan. Tidak sama sekali. Maka jangan bersedih dengan kehidupan yang telah ditakdirkan Allah. Kerana malaikat pun tidak bisa menahannya. Tapi bersedihlah di saat kita terjerumus ke dalam sesuatu yang Allah menginginkannya. Dan itu bukan bahagian daripada takdir yang ditentukan sebelumnya. Jadi kita ini sudah ditimpa musibah kita ini ditimpa gara-gara maksiat. Ditimpa bala gara-gara maksiat. Itu berarti memang Allah menginginkan kita mendapatkan bala itu. Ketika seorang hamba mulai melakukan maksiat, Allah akan menimpakan sesuatu untuknya. Tapi tujuan Allah tetap baik agar hamba itu kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Baik.